Atleta timoroan na'in-ualu husi modalidade tolu, hanesan taekwondo, karate no boxing, hetan medalla osan metan ualu bainhira tuir Asia Games iha Kamboja tinan ne'e. Sekretáriu Estadu Juventude no Desportu, SEJD, Cesarinho da Silva informa, iha modalidade neen ne'ebé bá tuir SEA Games iha Kamboja, mak hanesan atletizmu, boxing, taekwondo, karate-do, voleibol no siklismu. Modalidade neen ne'e ho totál atleta hamutuk na'in 19, ne'ebé prepara husi Sekretáriu Estadu Juventude no Desportu, hamutuk ho Federasaun Futeból Timor-Leste, FFTL, no husi atleta sira-ne'e fila ho medalla metan ualu. Medalla hirak ne'e ho kategoria osan mean, osan mutin no osan metan, infelizmente tinan ida-ne'e la hanesan tinan kotuk, hetan medalla osan mutin no tinan ne'e hetan de'it medalla osan metan. Maibé nafatin agradese tanba preparasaun ho fasilidade ba atleta sira mínimu tebes. Nafatin agradese tanba atleta sira bele hetan trajetu mínimu ne'ebé fó ba sira, no prosesu kontinuasaun no governu fó apresiasaun ba atleta sira-ne'e, no sei fó prezente ba sira, depois sira fila mai aprezenta an iha SEJD, no mós ba Prezidente Repúblika. Reportajen Robinson Mandan, Novai Magno, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.